Mond eisiau dweud Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i'r holl gefnogwyr a diolch am y gefnogaeth hyd at Nadolig a gobeithio gan yr un gefnogaeth gan chi tan diwedd y tymor. Diolch. Nadolig llawen i'r Cofi Army a diolch am y gefnogaeth trwy'r season. Diolch. I want to wish all the Cofi Armies a happy Christmas and thanks for your support so far this year. Nadolig llawen i'r Cofi Army gyd, diolch am eich gefnogaeth. Nadolig llawen, gobeithio fydd Sean Corn yn ffeindio chi a blwyddyn newydd dda. Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda i'r Cofi Army. Diolch am rawn am eich cefnogaeth drwy flwyddyn a gobeithio gwch chi ddolig neis efo'ch teulu, ond disgwyl gwch chi gyd yn ôl yn bocsio de gefnogi ni'r bort. Nadolig llawen. Nadolig llawen i'r Cofi Army, diolch am y cefnogaeth. Just like to wish all the Cofi Army and everyone supporting the club a happy Christmas and I hope you have a good New Year as well. Thank you. Nadolig llawen i'r gyd o'r Cofi Army. Diolch yn fawr. Nadolig llawen i'r Cofi Army a blwyddyn newydd dda. Diolch am eich gefnogaeth yn y blwyddyn yma. Merry Christmas to my favourite club in the world, Carnarvon Town. Get in! Nadolig llawen Cofi Army. Diolch yn fawr am eich cefnogaeth. Nadolig llawen chi gyd. Merry Christmas, thank you very much. Nadolig llawen i'r Cofi Army a diolch yn fawr am y support. Well appreciated. Come on, the Cofi Army! Merry Christmas and Happy New Year to the Cofi Army. Nadolig llawen a blwyddyn newydd dda. Just want to wish all the Cofi Army a Merry Christmas and all the best for 2018. Make sure you're good, make sure you get your presents from Santa Claus come Christmas Day. I'll be asking for 3 points come Boxing Day, but all the best and see you at the club. Nadolig llawen i pob... Nadolig llawen iawn i chi gyd yn Gaernarfon yma. Thank you very much. Merry Christmas. Redo that. All good. Just want to wish all the Cofi Army a Merry Christmas. Make sure you're good for Santa Claus. Make sure... Start again.